nta bwoba nagize ahubwo ahantu bakizana iyo idea nyine yuko twokorana na SAT-B niho nashinda bisengera nakuvuga bikunze umva deja je amasengesho yanje kenshi Imana irayishura mani nyene bikunze nyene urumva nyene navuga ati naje cyagira bisawa ibindi bikora bikurikirana muri team byaciye bigenda fresh kandi urabona yuko amasengesho yanje bashaka kuvuga ubwambere muhuye cyangwa mbere muhuye cyangwa mumaze guhura mukicara nandi cyangwa byagenze gute wiyumvise nta bwoba ntabwo je novuga ntabwo nagize kubera twarigeze gupabana muri BMA and then nyene twaza twabonye ko ari umuntu nyene ari buvera nyene atagira iki mugabo naho numva nyene umuntu mwamanye amasaha makeya iki kabona wavuga ati ngibije mose afise vibe gusa ico gihe rero uvuye muhira ugiye muri studio session ugiye muhiri wiwe asa studio muhira saa turabizi mugiye gukora indirimbo mzee uvuga ati nkazana ya mistari ngo ayo kwiteke kunzi mistari yo kwiteke no kuvuga ya mistari yavuga ngo sana ayo kwiteke ati basi utukazana mistari y'uburofu acha byanje kuba indirimbo mwana musanzo muyifise yari yanditswe canke mwagiye kwikomporeza hamwe indirimbo SAT twakoze komisa yonyene oya twakoze indirimbo zishika kuri statu donc hari guhera 20h gushika 6h du matin cyo kintu rero abantu benshi nubwo ko cyane batangaje gose mu fait SAT kujya twamuvuze kuno ari umukozi kandi ni wa muntu mukoranye atakurekura yari umuntu mukorana kavuga ni juste gukorana gusa je nararonse indirimbo yasohotse bayi cyane urumva bavuga ko aragushigikira no mu bihe byose uri kuracamo rero SAT kijya gihe nibwo ko nitwebwe twari gutangura gusohora kwanza iyo ndirimbo avaye ko Fagiola cuma ejanze hama rero kubera nyene ibintu vy'umwanya director biki byagiye birateba baravuga ati rero kangende nsohoye Fagiola cuma nje muri Belgique hama nagaruka tuzoraba umwanya tusohora iyi nayo kuko mu mpanuro nyinshi tugenda turaronka hagaruka impanuro zibiri abakobwa n'amafaranga kimwe cyaratorewe umuti yarambwiye ati jewe kweri ku mukobwa wanje topima ibintu bibandanye neza mama mwana bivuganye dokara bagupresenta canke kavuga ati uyu mwana ni yakrashinga kuri jewe wowe kirazira kujayo burode umwana wa MT aciye gukrashinga nyene nawe ukavuga ndabizi komsashena uruwa mbere mama je ndagufana sana la ho Vazi cheka mama sogea karibu nami nagomba kumenya iki kintu gikuru uvuga ati je iki kintu vraiment nico nzoko amangendera nk'umuririmbyi gushika mwakuye kuri SAT-B. Salut guys, muraho murakomeye, j'espère yuko meze neza, muguwe neza, mushima Imana ko natwe dushimana muri BI. Uno munsi turi abantu babiri bagira bakoresha ikiganiro ni muri studio ya BI. Hama tukaba turi kumwe n'abandi bantu babiri bamaze imisi ba trending. Bavuga gute ni ku trending? Mukururimi bw'ikinofono si rya mbere si ni rya kabiri baje muri studio zacu hanyuma mukaca muvuga muti kubera iki none no musi mwahisemo guhostinga muri babiri jewe twatanguranye n'aba bajama no musi bamaze imisi bari kuma hariya hejuru hanyuma bagumye bakorana na X-Rainbow rero no musi tuje kwigina intsinzi yabo turatsinda baratsinze tuje kwigina intsinzi yabo tuje kugira ngo tuganire batubwire je nabaheruka bakiri abakami ubu ni bakira abakami ndabahikaze rero baturamutse hama parfait aca baramutsa mu nyuma hama dushe kuganira kamere ni bon turamukije abakunzi ba BI TV mumeze good twashitse muhira mwatubona namwe empty nanjye ndabaramukije cyane bakunzi ba BI TV aho muri hose nibaza ko mumeze neza
twebwe twagarutse YM MUZiK nkuko babivuze nibaza yuko ari uko ni muhira nibo batanguye kuja novuga yuko kweresha mwatanguye kuja muradukubita ibibazo niyo mpamvu tuguma twaje kubaramutsa. Okay, merci beaucoup. Mwaratwigishije ubu turakaze Kuma interview mu ahubwo mukanya turababanza. Hey everybody, what's popping out there? I go body na make sure my members come the fun. Bo ni BATV ubugira kandi uri mushasha genda ugire subscribe kuri channel cha YouTube. Instagram ni BATV, TikTok ni BATV, Facebook page ni BATV. Muratubona abasore ni YM MUZiK barakunze baraduze sivyo vya kera so ubusi bwana nkuko bwabivuze uno munsi nibaza ko gukorana indirimbo na Sabi ni ikintu kiri big ni indoto z'abantu benshi ni indoto nawe urota ni indoto zo kuruta wicaye na Sabi mugabo barabigezeko ni YM MUZiK nibo turi kumwe baramukije ariko nanje sinshobora kuramutsa nk'aba MC n'abaririmbyi ariko ndaje tubaze tugira akababi yatanguye kwifata tubaze tugira akababi gatoye je ndavuga YM muravuga MUZiK YM MUZiK je ndavuga YM muravuga MUZiK YM je ndavuga SAT name muravuga B SAT B je ndavuga X name muravuga Rainbow X je ndavuga Go muravuga Gloria Go je ndavuga B name muravuga B Okay. Ndabakunda cyane nakubari mzee urugo dutaye nk'ibintu bishasha reka batubwire je ndabaheruka kuri Doucement yari Doucement Amonex indirimbo nakunze cyane yanyu je yari Amonex beba no bunyene ni Amonex se Amonex ni Amonex ni indirimbo nakunze yawe cyane nahise ngombuze bitari ibyo bari batangaye mugabo niyo ndirimbo nabaheruka mufite indirimbo zibiri gusa ubu Paul mama mufite indirimbo zitanu muramaze gukorana n'abaririmbyi batari abaririmbyi muramaze kugira featuring n'abaririmbyi bamaze kwandikisha amazina mu gihugu cacu aribo Avin Smith hakaba na SAT-B surtout niyo ndirimbo muheruka gusohora pour le moment rero nashaka mbwire kuva kiriya gihe ndabaheruka no gushika kuri no saha byagenze gute bakuru gatoye mutugirira gati munyaje gatoye nk'abantu baravye kijya kiganiro twakoranye bwa mbere naho ubunyene mugeze bon je novuga naho urugendo rurerure ka step nyene kari yonguruje nyene kidogo gusa nyene turaceko turakora turacakeneye gushika kure hasumba ngahaye je nibaza no ngize ncamake novuga uko nyene kweri kuri echelon ya 10 ubona mugeze kuri echelon ya 10 oya estimation je irangora je ne bintu by'amasaha twimukire kwa MTN tubwire echelon ya 10 hageze kweri je nazaye ko turi team rero iyo ivyo utavuze nanje bon novuga yuko nimba ariko igikuru uri kure yanje twebwe igikuru nuko niyoze yuko turakora hama abantu abafana ahubwo nibo baba bakwiye kutujudge bakavuga ati mwebwe uko tubabona muriko muraduka canke ubundi twe twava dusanga twitera amashurwe canke twikoroye abafana rero bazoza bajudging babivuge oya twege je nabivuze deja nakubwiye n'ubutoba abazi wumva umaze gukorana n'abaririmbyi babiri bakoze kuva kera kuko nibaze ko kugira ngo uronke collabo n'abaririmbyi nkabo si ikintu kiba coroshe kugira kuko rero nabifuza nkuko parfait yabivuze kwifuza kwicarana nawe uganira nawe même ni photo hari abantu banahora mbana bagenda barasaba ati ifoto mugamwe mugashika kuri iyo ntambwe basi byagenze gute byaciye he ninde yabahuje ubwa mbere pour la première fois na Avin Smith okay duhere kuri Arvin kuri Arvin rero nibaza yuko twaraje ngaha twananabivuze ariko reka tubisubiremo kandi wowe siho duheruka kuri Doucement ndabaheruka kuri Doucement niho duheruka gukorana ikiganiro mugabo muri BI indirimbo ko yagendera soka turarindi ngaha okay ariko je ndakunda forever tugaruka kutegera nako kararyoshe rero ko novuga je novuga yuko ugageje kuraba kuva kuri Doucement bon biboneka natwe tubona
tutavuze ngo abantu babanze batujudging natwe nibigaragara biraboneka yuko ari indi step turiko ubunye biraboneka yuko ubunye turiko turinjira muri industry kandi nivyo twari dushaka kandi nivyo dukeneye n'ubundi no kurushirizaho kandi so rero kuri Alvin twebwe ni YM MUZiK ariko turi muri Alan Cool Entertainment turafise sponsor yitwa Alan Cool rero kenshi nibaza yuko niwe atuma izo nzira zikunda kubera nko kuri Alvin ariko nubwo yuko hari hasanzwe hariho ubucuti bwa be na Alvin nyene we na Alvin bwari busanzwe buhari hama Alvin aravuga ati jewe ku bintu maze kunkorera canke ivyo twakoranye maze kumfasha je numva no gushimira nanje muri ubu buryo nka collabo abapeti numva ni blessing tuje turayikora urabona yuko nuvuga ko yaraduciriye imiryango nuko rero araraba kandi nka team turavugana tukavuga ati kabisa ubonaho ona gute dukoranye n'uwo canke bigenze uko swat boss agaproposa canke twebwe nimba ari idea yacu tukayitanga hama ibintu bikagera fresh genre kuba muri ko muratera imbere iterambere ryanyu ryose bishobora kuba binava no kuri biva kuri management nziza je novuga ngo bishobora no kuba bishobora ahubwo biva kuri management kubera twebwe as a artist dushira nk'izo nguvu tukitanga mu kwandika mu kuririmba mu kukerebuka canke iki hama ariko mu sponsor nawe ahari bavyorosha cazaka gashiramo ubwo buryo bintu bimwe bigaca bigenda neza nukuvuga ko mufise mu sponsor arabitayeho ndagomba kumenya mucumva muti ubu umugiye korana na SAT-B byagenze gute mwena yani mwiyumvisemo gute chaye ndayimwe nimwe ari bwavyeme mwageze ubwo navuge kuri yani ni mwageze bageze ubwo Genovo first time babikubwiye nta bwoba nagize ahubwo ahantu bakizaniye ide nyine yuko twokorana na SAT-B niho nashinda bisengera nakuvuga bikunze umva deje amasengesho yanje kenshi Imana irayishura mani nyene bikunze nyene numva nyene navuga ati naje cyagera bisawe ibindi bikora bikurikirana muri team cyace bigenda fresh kandi urabona yuko amasengesho yanje bashaka kuvuga ubwa mbere muhuye cyangwa mbere muhuye cyangwa mumaze guhura mukicara nandi cyangwa byagenze gute wiyumvise nta bwoba ntabwo je novuga ntabwo naye nagize kubera twarigeze gupawana muri BMA and then nyene twaza twabonye kari umuntu nyene ari uvera nyene atagize iki mugabo naho numva nyene umuntu mwamaranye amasaha make iki kabona bavuga ati ngibije munsi ya afise vibe gusa ico gihe rero uvuye muhira ugiye muri studio session ugiye muhiri wiwe asa studio muhira saa turabizi mugiye gukora indirimbo mzee uvuga ati nkazana ya mistari ngo ayo kwiteke kunzi mistari yo kwiteke no kuvuga ya mistari yavuga ngo sana ayo kwiteke ati basi utukazana mistari y'uburofu aca byanje muga indirimbo mwari musanzwe muyifise yari yanditswe canke mwagiye kwikomporeza hamwe indirimbo SAT twakoze komisa yonyine twakoze indirimbo zishika kuri 3 donc hari n'izindi guhera 20h gushika 6h du matin murarayo twarayeyo none mwaraye mwihejeje indirimbo imwe twakoze indirimbo 3 indirimbo ya mbere kwa registra tukumva nyene ati Sarata akavuga ati nyese ndayumva neza kabira Joel we kapembe donc kumva muri izi 3 mwakunze twacaguye nyene njya twumva ati ni bon yashobora gusoundinga neza mu bantu nabasi nyene naka style nyene kagezweho abantu bashaka murashitse kwa SAT-B muri studio komsa zaje gute bon twebwe nka team turasubona twandika indirimbo turaja hamwe tukandikira hamwe twese tukaraba umwe akazana ide undi akazana ide hama tukazicanga tukazimacinga nyene tukaraba ibigira ibimacinga bitesa nyene bimeze neza byuryohera ugutwi canke bijaye n'ivyo tugoma turirimba akaba arizo dukora rero urumva no muri studio urumva twari turi babiri
amari yongeyemo yundi numva noneho rero muri studio zaciye ziba ide zivuye ahantu hatatu numva yuko izo ide ziba ziza zimeze neza kabisa uko biri kose rero muri studio twese nitwe twayanditse indirimbo hama vyose kuva ku ya mbere gushika ku ya nyuma ubwo nkuko yabibabwiye twakoze indirimbo nyinshi ariko Sat akavuga ati shaje ntiturakora ikintu dushaka nyene kigira hama tugakora iya kabiri ya gatatu kavuga ati kabisa reka tuyikonfirm ukuntu mwakoze na Alvin Smith n'ukuntu mwakoze na Sat ni mwavuze ati ahantu Sat n'umukozi reka Sat n'umukozi cyane umukozi cyane kabisa sinzi ko yaranse kuduhema ntiyashaka kuduhema kabisa nibuka yuko yavuga ati kabisa ngaha en fait novuga yuko ni naco kintu twogisha mu bintu twagiye turamwigira ko novuga yuko twarabonye ko ari umukozi cyane uko mwari mumwiteze uko mumubona nk'umuririmbyi bisanzwe nk'uko twese tumubona no mu gihe mwagendanye mukicarana mugakorana indirimbo mwasanze atari kwameza bon twebwe tukigenda twagiye kwanza ubwa mbere tuvuga ati ngaha aza kutwirukana nk'uko yabivuze twaririmba nabi yego bon twari twamaze kuba aleze bari batubwiye ati mugende rero mukore indirimbo ariko nyine urumva nawe mu legend umuntu wakoze uririmba biki ubwoba ntibwobura tu hasi kuvuga yuko imistari bidahari ariko ntiyabura akantu ko muvuga ati mana yanje jewe kweri nyene turagenda rero twari dufise nyene ubwo akantu k'ubwo barabanza raduturiza ababwiye ati calm down dukora ikintu kizima mu feeling nyene nk'abantu bon mube nk'abari muhira hama dukora ikintu kizima turatangura turakora ya mbere nkuko twabibabwiye ya kabiri uko nyene rero twagiye twibaza duti kabisa nkuko ari umu legend araza ku uvuze nka ide arashobora kuyanga ukavuga ati Sat ahantu je numva aho uvuga ati hava vyanka canke iki ariko ahubwo ama-ide yacu yarayumva cane akanaya confirma akavuga ati kabisa ni bien numva ni ikintu ciza kuri twebwe ni ikintu twovuga twagiye tutazi ko coba ariko tugasanga kirakunda avant ko mukora komsa naho mugeze pour mama naho komsa isoke haize 2 semaines isohotse aho unyi igeze donc ni rihe tandukaniro ubudasa n'ubu kuri komsa n'umufana oya reka tuvuge komsa deja iyi nyene muheruka gusohoka haize 2 semaines ubudasa mu maze kubona n'ubu yasohotse bon je novuga hariho step birigaragaza yaba mu mbuga yaba iki hose birigaragaza kuko déjà ça fait 2 semaines girikize déjà ngihabwa ngirakuje na 400,000 euros nakuvuga aba subscribers baraduze everything ku mbuga zose byarateye imbere en tout cas abari ibintu byerekana yuko iriya public twari dukeneye abana ni fish n'abana ni benshi bakora shaje sinzi ikibazo mfite ega nico bashaka mu minwe mu ndwi zibiri hari ibindi birahinduka urumva amapere waronse oya je sinzi ukuri yaje uvyuze kuri yaje sangazingana gute barandoze ndaki empty abantu bose mwigina ngo abana ngo niko jatabombona nta numwe yagutelefona nta pere zindi nta musi rimwe yani yigera yemera mise siraje ngaha yani yigera yemera urumva je novuga ati umuntu yiyungukiye ivyo biharuro je by'abana je navyo mbona mwarandoze kandi mwebwe iyo muvumenga waravuze gute abaragane nyene urumva hari ibintu baraba byinshi bahora bavuga twabiretse mbwira wowe kuri wewe ama-appel ma contact ama comment ibintu byose bimeze gute ibintu bimaze baraje byariyongereye tu ikintu kiboneka dushaka kubona kumva kivuga kiti ikintu vraiment kuva izi 2 semaines niki nibiki bro bo haraje abantu benshi n'abantu kazi haraje abantu benshi haraje aba promoter haraje aba journaliste bashasha bakumva nyine bashaka ko kutubaza ibintu byinshi kuri twebwe urumva iyi ni indi step naco nikitwereka yuko twateye indi step urumva
hakaza abantu bashasha nyene abafani bashasha bakagira ama commentaire bakabona naho bahaye batanga ati kumbe yari wewe canke ikintu ibintu nyene biba byerekana yuko ari andi hantu twagize hari indi step twateye. Donc uvuze ko haraje abantu bashasha hari abavuze abafana abavuze abana birariyongera abana yani okay naje kizimajenze ko biyongera ndagomba kumenya nta bandi baririmbye bavuga ati ubure natwe umva nk'umuririmbyi yabonye YM MUZiK baduze nta muririmbyi aravuga ati dukorane ndabasavye nanje bon ntaraza kabisa mugabo arashobora kuba hari cyane urazi yuko cyane baciye babatinya kure babo ivyo bintu urumva ico kintu uvuze nico ivyo ni ibintu bibiri bitandukanye swati babonye ivyo bonye baravuga ati nanje nipime tugire dukorane babantu ni fresh canke bimeze uko canke abandi bakikorora ati kumena hora nibaza rero ubonye ata wapi kwera ubusinoshobora ariko bose nibaza yuko boza hama bakegera mu manager wacu bakayaga kwitu kubera umuziki twaje kurondera amahera rero dutanguye kuyarya ko navuga ko cyane haragira yuko tuyarya dufatiye kuri ico nyene waruvuze ko mwaje kurondera amahera je ndibuka tukitangura gukorana mwarabana navuga biki abanyeshuri bato oya ni mwari sinovuga ngo muri abana bato koko sinabavyaye mugabo kamwe mwari mukiri bato cane en plus mwaravuga yuko muje uyu yambwira ko akiri mu ishuri agitangura ishuri no wari ugitangura université wambwiye ko utaratangura je pas byavuye bigenda gute amahera pour le moment wagatubutse ni sawa taratanguye kuza nyene ni sawa ngo bunye murashaka kuducorera mutiyeme kweli mudashaka nimba mudashaka ko dufekinga live kweli ubu nyene turajya amahera muri entertainment. Okay, pa kuvuga de toute façon urumva basi ukavuga uti jewe ndamaze kurya amahera cyangwa ndamaze kwigurira ikintu kivuye mu mahera nakuye mu bubiri. Ego ivyo byarabonetse no muri abo bantu tuko turavuga harabonetse abantu bavuga ati kabisa mwaturyoheye tora amahera mu yifane canke itora ikaduba barakadu iki ivyo birumvikana ico nanikuye mu muziki ariko navuga ko muri uwo mwanya turacari ni cagiye navuga ko twinjiye turacari mu gihe cukugira turacarondera aho twoshika yaragera ko araho dushika duhagarara hama ngo dutangure natwe amashuri mwarabandanye ariko niyo target dufise amashuri mwarabandanije wewe twoyagarika gute I'm still student biragenda neza none kwishuri babafata gute wewe byaranse none nyene je finaliste umwaka nyene none kuva kijya gihe none wewe ntibirahera none oya none wese nari kubwira kijya gihe none nari seconde hama maintenant je suis un finaliste nimba barakuriye mze tuvugisha ukuri bien entendu ukuri nimba baraguteye aho yaje sishobora man none okay gogo yakubajije uracari kwishuri okay uracari kwishuri bagufata gute abana deja urungano urabona abana babashushe ukaca wigana bica bigenda gute bijya rero bariko baravuga ngo step ngwiki ubu yumva kwisukuru bamaze imisi bampamagara ngo SAT-B ngwiki antaka rero jeje ntabikunda usigenda babwira ati kwe noneho mbabarira ibintu simba ndabikunda nyene ushaka kitayani oya yani ni bon simba nkene man ngo SAT-B ngwiki mujyane n'umwishe yumva ko guhamagara amazina atabaho ashabaza ati mwamwisi ibyo kubera iki umwishe amaze kumenyera bitse tugume reka tubikore umwigisha niyakumenya ubustare ndabusige muri video azoca kugumiza kwijisho wowe ni wakwega kabago azovuga ati noneho ubustare reka tubusige muri clip tubusige kwa Joel muri studio tubusige nyene inyuma ya portail y'ishure man birakorohera none kayani gukorana gufatikanya nta ntambamye urabibona mu muri ivyo wonye jewe biranyorohera parce que ndazi kuje umwanya wanje ngenda gukoresha novuga aho bitorohera iyo bari manque de responsabilité je responsabilité ndazifata nkazikora convenablement ibintu bikabandanya bien apa yuko SAT-B mwamwigiye ko gukora cyane kubasiraye mu kazi ndagomba kumenya iki kintu gikuru uvuga ati je iki kintu vraiment nico nzokoma ngendera nk'umuririmbyi gushika mwakuye kuri SAT-B apa ivyo rero
uvuga ko sat cha kabiri ari hambo sana hambo amikindi naco yaraduhanuye ibintu byinshi yaraduhanuye kamwe nk'umu legend atubwira ati kabisa twebwe hariho ahantu yatubwira ati kabisa mwebwe muje muri generation nshasha ariko navuga yuko muje ibintu bisa dusa n'ababitambikiye kuko twebwe kera twarastruggling cyane gose ubu rero ibintu bimwe bimwe muje dusa n'abavyitambikiye ko imbere baraducako rero namwe mugerageze ntidushaka yuko mumera nkatwe kuko ari ibintu bimwe bimwe yagiye aratubwira ati nk'ibinye mubikoze uko ahantu murasha Bajana bwa yari kintu yavuze yatubwiye ko twogira discipline kwanza tugire discipline muri ibi byose turiko turakora hama ikindi navuga akarorero yaraduhaye akarorero yavuze ati kabisa nimurabe ngo mukore nka abarundi urano ku mu Burundi dukora umuziki nimurabe ngo mukore donc mukoreshe ziya strategie canke ibindi byose bakoresha ivyo mubona hanze namwe ngo abaye ko mubikora kuko mu Burundi hari ukundi kuntu menga ubikoze nka bariya usanga umenga nawe yakuba kubona nk'inuze akarorero nk'akarorero ngenda guha akarorero kandi nawe ndazura gatahura mwabe mu bindi bihugu dora tubona nk'umusana akitora kagenda nko mwibarabara yakuye bon ariko ifuwazi kunyene sivyo akagenda kandi ewana abantu baguma baje bakamugwa ko bakamubwira ati big up sana msani wacu biki bakaryoherwa ariko nukuri ko Imana wigizaho moto umusaza bavuga ati Rojanti none hari uzura none basi tubazane wa Mungu ababwira ati mugumye ko mugerageze ntimufate ingeso zose z'abantu bakora umuziki bo hanze mugabo kubera mu Burundi hari ivyo batusha tureke no hanze haro nabandi bo ngaha usanga barabifatiye ko gusanga vyabakomerekeje nko mu Burundi turafisa ikintu cyo kumengo bumvise umuririmbyi bacabona yuko anyura umugi umuririmbyi ngo ujya muri ngo umuririmbyi utanyura umugi canke ngo utanywa itabi bitajya bakora ngo biraza mu none bisanzwe kandi ivyo nibaza ko ari ivyo yatubajije rero ni dukore ivyo twebwe twiyumvamo tutabitewe n'ubwo busani canke ngo ikiniki hanyuma turamaze iminsi tubabona mu bintu mu masorti bon ibi amashoyo menshi yokanitswa ngaha mu Burundi ibujumbura iki n'amaconcert nabonye mega muravye na concert no mu Rwanda narabonye je pense gogo ntabuciriyemo wanzireke ndababaza bakabaza gatora SAT-B ijya ndirimbo yanyu yasohotse anawe bagusura indirimbo Fagiola Chuma mwari mwiteze ijya promotion yabagiye mwari mwiteze kwazereka kugira promotion y'indirimbo yiwe mugabo komusaka yigwa ko ngaho menga myiwe ivyo mwari muvyiteze cyangwa avuga ati reka turindire iyo bizoherera cyo kintu rero abantu benshi nubwo ko cyane batangaje gose mu fait sat kujya twamuvuze kuntu ari umukozi kandi ni wa muntu mukoranye atakurekura yari umuntu mukorana kavuga ni juste gukorana gusa je nararonse indirimbo yasohotse bayi cyane urumva uvuga ko aragushigikira no mu bihe byose buri kuracamo rero sat kijya gihe nibuka ko nitwebwe twari gutangura gusohora kwanza ijya ndirimbo ava ko Fagiola Chuma ejanze hama rero kubera nyene ibintu vy'umwanya director biki byagiye birateba baravuga ati rero kangende nsohoye Fagiola Chuma nje muri Belgique hama nagaruka tuzoraba umwanya tusohora iyi nayo amacara agenda twashutinze byose byaheze agaruka rero umuzigo tuwufise none aravuga ati reka rero dusohora indirimbo ariko urabona aguma fightinga turajana ahantu hamwe akatujana arumva araguma posta aguma gira iki nyene ayo n'abantu benshi usanga bavuga ko batazi yuko ari indirimbo ya YM bibaza ko ari ya SAT ni ya SAT urumva mu Facebook byerekana yuko ni rwa rukundo rw'iyo byerekana yuko aguma pushing ibintu ikintu gikorwa cyose abarimo no kubwiha agaciro yani navyo no tumirira n'abandi baririmbyi boba babipfuza umuntu nibaze yuko umuntu nka gukorana nawe nta muntu umwe atovyifuza urabona n'ubu yadushize kuri je vais bientôt nani ni promotion mu zindi babandanye batubona nibaze yuko ni vyiza cyane nabajije rero ikibazo sinzi nabweze kumubaza cerekeranye n'ibintu byo ku ama evenement amashow ibiki mega narabonye na concert mu mega
byo mu Rwanda je sais pas si ni henze canke ntavyibuka neza muga ndabona ibintu byinshi by'ama donc ama soirée ibiki usanga muri mwo nirihe banga mukoresha ni bigenda gute ayo ma invitation ibiki biva kuki mu tout d'abord byahereye hanyuma mu byakira gute mu bibamwe gute Bon, je nibaza umwanya tumaze muri industry mu mwaka wose. Donc mumaze umwaka mumaze kujya kuri ivyo bintu vyose. Isha mugare rero ntumve umwaka urazi kari munini naho nyene. Si cyane. None ari abimara mu imyaka 5 canke 6 none nenda kwereke none mu mwaka wose dufisemwo indirimbo 5. No kuvuga namba utubona muri aya maswahili namba utubona iki ibyo mu Rwanda wiyumviye ngira ni je vais bien toi izobera kuri Gala Plaza le 6 décembre ahubwo gogo yabonye ya video reaction ya okay Chris Muhoza okay yariga mu Rwanda Blaze usanga no mu Rwanda bari mu kuduhamagara nakuvuga mu kandi uzobivyibuke ko ibintu nayo ibanga rero novuga nta banga rihari nuko gusa uwo mwaka wose uheze dukora dufise ibikorwa 5 none twe tutabeshanye none mu bikorwa 5 byose urumva twatanje twirorera nta bakunzi dufise oya bakunzi murabafise mugabo nije ndiko ndakubwira namba watubonye kuri rya fish harimo abantu biwacu hajyayo tuba tugiye guha umunezero urumva bashobora kureka ama YM MUZiK kuvuga umaze kuba ufise indirimbo zishika kuri 5 mu mwaka umwe antukuba wakoze noneho ufise abantu bawe nitwatanze bijya birekana umuntu ariko aratamba yirorera ikara abantu ariko arazana abantu ni sawa ni kujya nyene niko nawe ubibona gahembe je novuga yuko strategy twaba twarakoresheje ni kwa kuntu twitanze tukagerageza tukerekana ico dushoboye ico tumaze nimba ari iyo BMA badutumiye bwa mbere bakabona yuko dufise iyo nuzenya yo guteramisha abantu tubishoboye nabwo wari umwanya muto canke tutateguye birenze nibaza yuko ivyo biva kuri ico nyene hama bikaca bituma natwe tubandanya twiyumvira ukundi kuntu nimba ari iyo yindi tuwa igiye kuza ko nk'ubunye yaratwemereye ko tuzoja turajana mu ntara zose muri tuwa agiye gukora je vais bien rero nibaza yuko urumva ngaho bica bituma natwe tubandanya tumenya ibintu ukuntu dukora kuri stage tukamenya ati namwe ubumenyi mu megiye tuguma duca ubwenge kuri iki nyene nitwo narishaka kubaza hariho igihe abantu iyo bagitangura gukora ushobora kugenda kurondera support ku bantu canke iki ugasanga ntibariko barakusapotinga ntibariko baragirane mugabo amaze kubona uri kuraduza genre uri kuragerageza gutera intambwe uri kuragera imbere ugasanga biriko umuntu ariko arakurondera canke ugasanga nibo bariko baragerageza kurondera canke bariko baragerageza dazi kumenyekanisha ibintu byawe nahatavyo woba wabibabwiye eske mwebwe vyarababaye ko canke mwe ntibirababako nk'ivyo bitegerezwa kuba harabo mwigeze kurondera ko support yavone ntibyakunda babarira kabisa ariko biba bitesanye urabona nk'ubu mwebwe uribuka yuko ni mwebwe mwadukoresha ubu natwe dutegerezwa kuza ngaha kubera turabibuka ariko hariho nk'abandi usanga twararondeye kijya gihe ukazibona nawe ngo nimero nshasha ngo vipi babari urumva nawo muntu nawo mu gisini mba numva umenga bari fresh kubera nawe yarabikugiriye kandi birababaza muga kwihora si byiza urabizi kandi ngangira ngende ndababajije ikibazo nuko muriko muragerageza gutera imbere namwe eske muri so yuko umuntu wese abarondera ko amakorabo canke ariko arabarondera ko support mwe namwe muzoshobora kuyibaha uko baba bayifuza uko yoza barenze kose niko nshaka ko mumbwira namwe kubera niba abo bantu vyarabaye ko hari abantu avuga ati jewe hari intambwe nagezeko nanje narakoze ari ahantu ngeze ntashaka kuguma muri vya bindi nyene reka mbane ndabe abantu ingene bakora peut-être après nzobarondera mwe namwe nk'abantu uwovuga uti waramurondeye ntiyabikoze nkuko nari ndabishaka ntiyagize uri sûr ko namwe ivyo bintu bitazobabako
nta muntu yobarondera mu upcoming nk'ubu nyene ugasanga ariko arabahamagara ati naje ndashaka dukorane ugasanga muri ko muravuga ati ntibikunda sha ivyo bintu sinibaza yuko tuva tuvyanga kweli sinibaza ko tuva tubikora kuko natwe turiko tuduzwa n'abo bakuru bacu no kuvuga ngo natwe nimba hari mu upcoming yo baje akavuga ati dukorane nimeza yuko nta muntu numwe nta mpamvu afise impano uca umubwira ingene ukora icyo usaba umuntu wese abafise uko akora abafise management yiwe umuririmbyi wese abafise abajejwe ibintu vyiwe abafise ivyo mukorera ko n'ivyo musaba nico gihe baca begera ababijejwe bakavuga ako sinibaza yuko twovyanka kandi n'ubundi turiko turondera ivyo nyene hama natwe turonka uwo musaruro. Okay, mu mwaka umwe mufise indirimbo mwavuze muramaze gusohora ibikorwa bishika kuri 4 bitajone dushizemo na ziriya zose mwari mufise murafise indirimbo zishika 5 nibona he mu mwaka uza 2025 tubitege kwiki kuko turi vers la fin y'uyu mwaka turahejeje Novembre tukaba twinjire muri December nibona hehe mu mwaka utaha gogo ndakunganiye nunganiye ico kibazo gogo abajije ana mwatanguye murakorana na Agnes Smith unamukorana na SAT-B n'umuririmbyi ari big ntora kumenga ndoca muregera basi muvuga ati twebwe twahejeje ubu turakoranye n'umustar urumva ubu rero nta ikintu cyose tuzokora kizotegeza babarira kabisa ubu mukure bazo ça fait même pas le soir chèque kuko aho nibaze ko ntana twitegurira iki after SAT-B tubone akana kantu nuko nagaciye mu kwivugira ejo kunguvu bon ndiko ndivuga kunguvu nizo ko nta kintu cyo tuma ducika intege ahubwo turiko dutera twumva inguvu nyinshi sana ahubwo wenda kwereke ingene kuri iyo point nibaza ko kutoca ucika inguvu ahubwo ubukwiye ucufa yavuze gucika intege uragabanya ukacuregera ati basi wala gucika intege nivyo ndakubwira kwijajara no gucika intege ibintu bibiri bitandukanye okay kwijajara no kuvuga yuko naraheze byose nivyo yarababajije ko mutashaka mwijajara je rero ikintu nemeza neza na mugenzi wanje ndazi ndakivuze nanye nacemeza nta ntiwuvuga ati urakoze ikintu peut-être kirabaye ciza kirakiwe ucuvuga ngo harengo ndahejeje mana umuntu mu buzima yamashaka kurondera vyiza bigume biza bishasha vyiza no kuvuga rero abantu bameze uko je sinzi ngene barimwe kweri ariko nukugerageza nambuko ziri ciza gerageza ahubwo uzane ikintu ciza kurusha sivyo rero je nico kintu numva ahubwo namba iki akaye ahubwo je numvuga ati tuzokoresha inguvu zingana gute niko niyumvira yakubwiye tuzozana ikintu kiruta komsa ya utiyumvira uko none wowe sinzi ibintu wowe je ndumva mugabo ntimunyeshe ku kibazo ahubwo muravyiyumvira muga ndashaka mumbwire mu mwaka uza mwifuza kuba mwashize mwifuza umuririmbyi muvuga muti nimiburi turondeye mwavuze ko mu propose aba boss ba sponsor management yanyu mukavuga muti turifuza gukorana na naka next year mwifuza gukorana nande bifuma bizoya byanga kandi mu yindi myaka jewe reka ndabishura ubwa mbere twebwe nubwo turi muri team nturi babandi bo guca tuguma du propose ngo dukorera naka kubera abafana barakeneye kwanza natwe twebwe ubwacu kandi YM MUZiK nyumva ntibakiye kuri collab gusa canke ngiki neza yuko ahubwo natwe turashobora no guca ahubwo muri iyo nzira tugakora cyane ku buryo n'uwo twariko twipfuza nawe abaronke biza ya neza yuko nivyo vyoba vyiza kurusha hama iyo twibona si mu mwaka uza gusa wa 2025 ni imyaka iri imbere neza yuko nta twese uvuga ivyo twifuza canke aho twibona aho mwibona canke ivyo mwifuza kugera ko vision yanyu basi bon twebwe vision yacu ya mbere nizo yuko nuko muziki ndundi bwa mbere ukagera kure cyane ya kabiri kuri twebwe nuko twukora nkuko tukora nk'akazi kubera investissement moto ama urumva ibintu byose birimo investissement ikwiye urumva biba bikenewe yuko nawe mu minsi bizokuzanira inyungu neza yuko mu minsi twebwe tubikora nk'akazi kugira ngo bizoduhe natwe inyungu ku buryo n'uwiyumviye kudushigikira atocika intege cyane ngo avuga ati kabisa
mwarakoze. hari ikibazo nkunda kubaza cerekeranye n'ibintu bivanye na management canke iki turamaze kubona iyo abaririmbyi bariko barakoze bakiri bato bari hamwe mwebwe muri babiri muko mukora nka groupe bon nka team hanyuma après umwe wese donc munashitse kure muragerageje ugasanga muravanye tudabo bihera kuri management ugasanga mutanguye kubona mumenga murarengeye management bamwe bavuze ko mushimira cyane management mufise umusponsor wanyu mwebwe ni keke esko ntimuzohava muri babandi twama tubona muri bya bindi nyine ugasanga management canke iki kubera abonye ateye imbere canke yakuze canke yashitse handi avuga ati yisitse nayironse agashitangura gutera igere donc gusuzugura abamu kuba abandi ugasanga ntimukiri kumwe ntabugishaka kumvira ibyo bababwira ntimuvyumva ntimwiyumvira ko bizobabako niba mutavyumvira nawe muzokoresha irihe banga kugira ngo bikore strategy muzokoresha Ego murakoze amani baza yuko ubwa mbere ico honki kiva kuri ya discipline baduhanura ko twokoresha ibintu byose tukabikoresha imbere sivyo ko sinumva yuko nimba ari umuntu yaba yaratanguye akagubona hano mu bebe burya mu bintu byose wokora nibaza yuko urinze wumva wo kubita mama wawe canke wo mubwira nawe canke wo mutuka peu importe ico yaba yagukoreye kabisa ubugeze ahantu habi cane ubukwiriye no gusengerwa bose ubukwiriye gusengerwa kuko nibaza yuko umuntu yagutoye ubwa mbere arakuduza arakure urumva kire kitu kabisa kugera ugeze ubu ni nayo maboko ushobora kumuteza iyo ngumu ni kubera wenyene yagufasha neza none wumva nkaho umuntu yagufashije uciye umukubita wumva bimaze iki okay ntushaka kumukubita hari igihe mugabo uvuga uti ndashaka guhindura wowe uhindura mama muhindura mama mugabo urabona n'ubundi wamusize ukamusiga hariya mama wawe ariko sinashikiye ku wundi mama washikiye ku wundi mama mugabo urashaka kuvuga uti bivanye naho ngeze birashitse ndahindura akarero korosha iyo umujene ariko arakura avuga ati ndagize ku myaka ingana ukusanga mbana na mama reka nje kwipanga ukaja mu bindi by'iwawe none agumye muhera hari itegeko ribuza kuva agumyeho nta numwe umufata oya mugabo uratiko bishika kenshi bako abakengere canke kego twavyumvise yuko udashaka kugira wowe mugomba mutwasure neza yuko muzokwama muri nagira ngo nuko nyene mwigo baraducisha akakana tuzokasuye muzoga kate kabisa ntituzoga kata tuzokabika imyaka yose tuzokabibutsa mukabi hanyuma utandukana na uhindura mama none ntibikunda utandukana naho kayana utandukana abademu inoti gasanga namahasa twibuke na P square baramahasa baramaze gupfana ko bangana nibaza ndafise novuga condition ndiko ndagira ko kugira umubano ubandanye neza mugenzi wanje yamaye kuko mu mpanuro nyinshi tugenda turaronka hagaruka impanuro zibiri abakobwa n'amafaranga kimwe cyaratorewe umuti yarambwiye ati jewe kweri ku mukobwa wanje topima ibintu bibandanye neza mama umwana bivuganye dokara bagupresenta canke kavuga ati uyu mwana ni yakwashinga kuri jewe wowe kirazira kujayo umwana wa MT aciye gukrashinga nyene nawe ukavuga ndabizi ni condition ndiko ndagirako oya je nanje kugira tubandanye ubuzima bwe bubandanye neza iki impanuro zimaze kuduha abakuru bacu bose badukuriye abantu bose babwiye ati kirazira kugira umukobwa amafaranga ibintu bibiri umukobwa amafaranga genre umukobwa uke amafaranga umukobwa ngo agize abakobwa gupfa abakobwa n'amafaranga impanuro iguha ya Vince Smith impanuro iguha ya Sabi impanuro abantu benshi bro ntibayaga mani babifitiye ama experience bafite ukuntu babizi mani noneho turacari batureka twumvirize bakuru baba babizi mani none wowe wafashe kuvuga rero je ndakubaza nukuvuga naho icamahera naho naco tuzopfa umva icayi gihane cyane nice nyene nasho umuntu azokira
oya tuzofightinga mumbabarire ndafise akajambo ko kungana niko umva wowe wavuze yuko jewe nakubwiye ngo man ku mwana wanje ambwiye ati ku mwana wanje none nk'ubu nanje ndaguteye ku wawe wowe unteye ku wanje man jena ivugiye imbere y'amakamera man jena mukobwa ubu turi muri biya jewe jena mukobwa twopfa n'umuntu man ukunda abakobwa none byoca bigenda gutya nko uvuga uti ndacari muto ahubwo abantu mwana numva ngo bapfuye abakobwa ahubwo ntibakomeye kubera kwanza ijya impanuro je kwanza sindayirimo urayihinduye wowe gusa wowe umva niya crashinga kuri wewe it's okay na ntibari abana oya urumva ni urumva abakobwa iwiwe numva none wowe umviriza man ni benshi vraiment ni wawe ni widoga ni wabataye wanje bose ahubwo mu gihugu ni benshi nibihunda man umusenyi no kuvuga rero no kuvuga jewe sinoshanja gufata ikintu cyo guteza imbere ikintu ushobora kwinvestisamo amamiliyoni n'amamiliyoni ukashobora ngo kicono nyine yinja vraiment nifuye baby nyine mba numva nyine reka ndamwumvanye je nibaza yuko ibintu bamaze kutubwira ni byinshi bamaze kutubwira ibintu byinshi kabisa ico barakitubwiye cyane umukobwa canke amafaranga kandi si twebwe abaririmbyi gusa n'abantu no muri rusange societe bagwije n'amafaranga canke umukobwa basira majority tuvuga uko rero nibaza yuko nimba ahubwo ni vyiza cyane yuko twakimenye kare nimba byo byari uko ari byo bibiri turafise rero ukuntu tuca tuvyirinda bakoze beti none ntaciriyemo ikindi muzi mubona giteranya abantu cyo baricaye kugira tubandanye nivyo twivita nivyo nyene umva ko cyo garuka ibi cy'abakobwa ari kirimwo jewe ntikirimwe wanje jewe man kubera ufise benshi kubera pana kubera mfise benshi aho ni benshi ntituzopfa umukobwa man ntituzopfa umukobwa wumva uzogira woze wumva uzoronka tuzokwicarika canke ntibakwenteresa jewe bon kunyenteresa ni kimwe mugabo manje je nkinda kubwiza je sinkunda n'abakobwa man ukunda abakobwa kundana Jesse nkunda abakobwa kunda bakiro we kurambwira ko ufata ibintu bimaze gutwara miliyoni 30 karanga ininji gashizicarika ukunda iki none man wowe icyo ukundi okay reka je ndababaza ikibazo canyuma kugira tuco turangiza shaka kumenya mwifuza gukora umuziki gusa ando ibintu by'umuziki turakora umuziki cyose ibyo biganiro nkunda gukora by'umuziki urabizi ndakunda kumenya ibindi ndumva nshaka kumenya ibindi nico kintu muco nyene mwifuza kumenya mwama passion yanyu ni y'umuziki gusa nta kindi kintu mwifuza gukora ari ikindi kintu rero dukore no ndababajije we passion yawe yindi ni iyi hapa muziki ikidakorwa ni iki none abantu bose n'abanyamerika barakora imiziki mugabo bagakora n'ibindi hapa nanje nari ndiko ndakubaza hari aba bagakora ibindi bintu ugasanga n'aba engineer canke barakora ibindi bintu ugasanga ndakubwira nawe uko je ndiko ndiga sivyo buca ntangura nzoshe nigana mfise nshaka kwiga za doctora umuziki nzoshe ndawuheba canke iki oya numva nanje ubundi je yane nta nzo umudoktere nkore no muziki fast ivyo ne basanga abaririmbyi bakora n'ubundi nta docteur aba muririmbyi azoshatara reka ndabatangurira uzoraririmbira abagabo kubesha ngana navyo bishobora wowe wifuza gukora umuziki gusa kandi nta numwe yakwifuza gukora umwuga umwe gusa ivyo ndikabaza ikindi rero hari ibindi bintu canke wowe ukora usanzwe ukora n'igiki kirahari ariko ntitwokivugira okay nimba tacho bitwaye reka tucihoze nta kibazo nakimwe bakuza beti turiko turasozera nibaza ko nta bintu byinshi dusigaje ariko rero zabaye nyinshi turibagira amajwi yabo guys abajama bisa amajwi
empty kamosting bro abaje bafise amajwi yabarenze barafise ukuntu baririmba neza bumvise abana bari kubararira barundira MTN ariko museje shaka banze urindire kwanza none uyu muziki tuburirimbe banze urindire uyu muziki namwe abakunzi ba BI mudufashe uyu muziki tuwuririmbira abana gusa n'abahungu badufashe ko nama mbona cyangwa umushaka tuzokora indirimbo ataba video queen barimo erega none batamba gusa abahungu none oya nacu abana bariko none nta mutipe wapfa uzokoresha go reka video twagiye na komsa guys twende komsa chenana uruwa mbere mama jenda gufana sana la ho vazi cheka mama sogea karibu nami ebu kuja tucheze sesa ari navuga nisanze kunzira ntamenye yo nawe mwenye tabia fumabo ukute bebe nimezidiwa mama c'est toi mon bébé c'est ça abangoni baririmbira abana gusa none indirimbo zanyu iyo mutaririmbira umwana niyi indirimbo baririmbira umwana mutaririmba abana niyi oya mwebwe ari ikintu ariko ndi kuntu mu bisigura aho kuntu uzamva ngo manje ngo abana mwisitemo ni benshi eregana uraronka n'amajiwe akavuga ati je narakunze ukuntu uririmba tugenda mugabo franchement indirimbo yanyu ni murakoze hariho n'abandi bantu bamaze donc bigeze kubona dukorana ikiganiro barambwira ati baba peti mwigera gukorana baranabambwira urumva ukuntu bariko barabadekriva ntibari babazi YM MUZiK urumva hari hirya abantu bigora kuvuga barambwira bati vraiment indirimbo yabo ni umwafise umutwe usongoye undi n'umukira iyo madetail nayo bashize aramutse twicarana cyambaze ngo man ngo mtingo murazina unanege ngo sinzi ngo yigeze gupostinga ngo muri ko ngo mtingo murazina ngo riga ngo mani ngo yakatse yareka nyine kudutera amashego nukuri twicarana kandi ivyo bibaye kuvi komisa isonzi ariko ndagomba duheze amashugo bashaka ko twiyemera ndagomba duheze shaka dutangura kuvyimba kubaje mugire akajambo kanyuma dusezera abakunzi ariko abafana banyu ababagize umufana nyene abo mwagize abafana abo twagize abafana abo mwagize abafana mugira natwe kandi rega natwe nyine n'abafana mwitolo wawe rega natwe turabafana moki mwitolo wa umuziki jewe aho hari ngwanguye wewe bonje barahari kwiri nande mu Burundi abari bo bose bombwira bushaka jewe ariho Omaley hariho Chiki jene kuna abantu nyene sinzi impamvu ngo ndafise n'abandi bo ngaha mu Burundi nande mu Burundi barahari abambere harimo abo tumaze gukorana urumva uko ari babiri novuga zijya kora bose bari mu ndoto zanje kabisa kandi nanabisengera none Imana ikira blessing kweli urumva ni ibintu biryoshe hariho n'abandi ni benshi cyane novuga yuko iyi new generation twubakiye kuri bajya ba legend harabaye Sosoke haraza ba Bidondo haraza ba Farias haraza ba umva twagiye turagira uko nimba dushitse kuri YM MUZiK nuko twavuye ari kwa bani umwungere chaîne alimentaire alimentaire reka dusezera kuzambye bari bagira akajambo babwira ababagize abafana sasa rero abo twagize abafana natwe turabafana cyo ni ikintu ca mbere kandi turabakunda cyane gose zajyamu rero turabashimira cyane mwabandanyije mudushigikira ukuntu nyene mutacitse intege kudushigikira navuga no kuri intambwe tugeze ko mwandanye kandi mudushigikira mwumviriza indirimbo zacu kandi tuzohurire muri Je vais bientôt ni tariki 6 zo ku 12 ya uyu mwaka nyine muri Gera nzoze rero bazoza ni mu Kamenge muri Gera Plaza primo zoyibona ku mafishi
ntaco nokongera ko wampeta ukuntu asigaye avyimba oya badida yani no nivyo oya nivyo yabivuze nakubari no yabivuze Okay. Jenda washimye cyane. unikorawe Atwa biraryoshe gukorana n'abantu ukabona batera biraryoshe surtout iyo bakiri bato mukabandanya ivyo impanuro nizazindi nyene babahaye aba mubandanye musenga Imana kubera yuko 6 ni 6 nyene mwendrerere mura kubita down mutazenze Imana niyo ushobora kubafasha kumanaging ivyo bintu musenga Imana hanyuma amafaranga aze hanyuma abafana bagwire hanyuma mubandanye mukora ibintu vyiza cane n'impano iguma donc inspiration iguma banyinshi amen hama kandi Jesse nogena nabivuze twebwe mwara twakiriye ubwa mbere abakunzi ba BITV akwere harimo hambere twakira kuva kuri dusuma tuva Zion tujane urumva gushika no kuri konsi rero niyo mpamvu tuguma twaje igihe cyose baduhamagaye kwira nibo gusa baba bacerewe rero turabashimira namwe muri BI mwarakoze hariho impanuro zimwe waduhaye kijya gihe zoba ziriko ziratuma dushika ngaho kuri konsi rero mwarakoze mwandanye muhezagira n'abandi nyina kajambo ndakaguhaye abakozi ba BTV twari kumwe na YM MUZiK sibashasha murabamenyere kuri BI ko murabamenyere ku screen yacu so ivyo bavuze mwavyumvise twavuze byinshi mubanda mudushigikira mubanda mubashigikira kuri YouTube ni BITV Instagram ni BITV Facebook page BITV TikTok BITV X ni BITV turabakunda cyane twabanye neza guys neza cyane gogo ariko nawe ntugenda utaturirimbiye kuko nawe uri umuririmbyi aya muri no mwanya turabakora yo bari akapera mze YM MUZiK kwanza kweki mtokorani indirimbo kweki mtokorani indirimbo kweki mtokorani okay mwakoze cyane bye mukabimana bane namwe abe mu byanyu no mu banyu ciao